Ngwi pyaw ai ramma nhtoi rai u ga, ngu na shawng shakram ai hku re. Amyu langai nga sat nga sa madang hte gring nga lu na matu gaw, dai amyu ni a ramma ni hpe yu nna chye lu ai da. Ramma ni a myit masa, ethic, ramma ni a myit sawn ai lam, ideology, ramma ni a ndai culture ngu ai akyang lailen, ramma ni a kam hpa ai, kam ai makam hpe yu nna, dai amyu ni a madang nga sa nga sa, ndai ni hpe dawdan lu ai nga mungkan labau hta grai mying kaba dik ai myit sawn, hpaji ninghkring rai nga ai ndai philosopher Aristotle gaw dai hku nga tsun da ai re. Dai majaw, dai ni Kachin ni a asak hkrung lam hta yu ai shaloi, dawdan na nga jang, dai ni Kachin ramma ni a shamu shamawt ai lam, Kachin ramma ni a ideology, Kachin ramma ni a akyang lailen hta madung ai ngu hpe mu lu ai re. Dai majaw, Kachin amyu langai ngang gring lu na matu gaw, dai ni Kachin ramma ni a lahpa gaw madung rai nga ai ngu hpe mu lu ai re. Dai majaw, dai ning 21 lang na ramma masat nhtoi mungga ga baw hku na gaw, Hkristu hta gring ai amyu nga re ai. The nation standing firm in Christ. English hku gaw dai hku rai nga ai. Chyum daw, Amo, myihtoi Amo laika 5:24, Yawhan kabu gara shiga laika 8:31 hte 32, rai nna, Galati daw kaba 5, kaji 1, ndai Chyum daw masum hta lakap nna, sara ni, KBC sara law law ndai mungga, ndai ga baw hte seng nna, shalai sai hku re ai, anhte KBC nsen hkan e mung anhte ni mai madat la ai re. Amo, myihtoi Amo hpe yu ai shaloi, ndai shawng nnan Chyum daw 5:24 hta, tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hka nu zawn, lui nga u ga. Langai, Yawhan kabu gara shiga 8:31, 32 hpe bai hti yu ga. Dai re ai majaw, Yesu shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agring nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chyeju lu la marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun ai. Hpang jahtum, Galati 5:1 gaw, anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat ai. Dai re ai majaw, agring nga nna, dai mayam a kandang npu e bai hkum ahkang nga myit, nga na tsun ai re. Kyu hpyi la ga. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai ni kalang mi bai, na a sung htum ai mungga hpe madat hkam la na matu, ahkying aten lu la ai majaw, shawng nnan Madu a chyeju hpe shakawn ai re. Madu shadang sha ra ai hku n rai u ga, Madu Karai Kasang nang ra ai hku rai u ga. madat hkam la na, nu wa hpung masha, ramma shayi shadang sha ni yawng a ntsa, chyoi pra ai Wenyi shanu ya rit. Shawng nnan, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng da ga ai law. Amen. Shawng nnan dai Amo hte Yawhan hpe yu ai shaloi, Amo gaw shawng daw e, yu yu shabrang, sagu rem ai, ndai hkai sawn, ndai Myen hku gaw tinhpaw, tinbaw dahpan di, dai zawn e hkai sha ai, hkai rem ai, shabrang wa ngan langai mi rai nna, Karai Kasang a man hta tengman ai hku asak hkrung ai wa re ai hpe mu lu ai. Shi gaw hkinjawng amyu kaw na yu hkrat ai mung n rai nga ai. Rai timung, Amo gaw Karai Kasang hpe myit mu myit hkut ai hte nawng jau ai, nawku daw jau ai, Karai Kasang a man hta ding ding man man asak hkrung ai majaw, Karai Kasang shi hpe shingran ndai vision of future, shingran jaw ai, Karai Kasang shi a mungga hpe Israela mungdan ndai lahta dingdung maga de nga ai Israela, Israela amyu ni hpe Karai Kasang a mungga hpe shadu na matu, Amo hpe lata la ai re, ndai hpe mu lu ai. Hkinjawng re ai majaw mung n rai nga ai, myihtoi re ai majaw mung n rai nga ai, ahkyak dik ai gaw, tengman ai asak hkrung lam hpe lata sak hkrung nga ai majaw, Karai Kasang lata la hkrum ai lam re ngu hpe mu lu ai re. Karai Kasang gaw n teng n man ai asak hkrung lam hpe matsat ai Karai Kasang rai nna, Karai Kasang gaw tengman ai masing salum hpe ra sharawng ai Karai Kasang re. Gawng shingyan tsawm htap ai hta myit masin hpraw san ai hpe ra sharawng ai Karai re ai hpe Amo myihtoi laika hta anhte asan sha mu lu ai re ai. Dai majaw, Yawhan kabu gara shiga 8, 32 kaw mung, dai tengman ai lam gaw nang hpe shalawt ya na ra ai, nga na tsun da re ai. Ndai Chyum daw gaw Madu Yesu shi nan Karai Kasang a kashu kasha ni hpe shadum jahprang ai ga re. Madu shi hkum nan dai tengman ai lam rai nna, dai tengman ai lam gaw shi hpe hkap la kamsham ai kashu kasha ni yawng mung hkan nang hkan sa na, jahkrum shatup na matu shadum sharin da ai Chyum daw mung rai nga ai, ngu hpe ndai Chyum daw lahkawng hpe mu lu ai re. Dai majaw, dai ni kanu kawa, ramma shayi shadang sha ni hpe n-gun jaw, myit mang shangun mayu ai lam gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, gara shingran, gara maga de anhte ni myit mang yaw shada nna, man yawng nga ai ngu ai hpe bai myit yu, mang yu shangun nga ai. Dai ni ramma ni hte seng nna, mi tsun lai mat sai. Ndai Greek myit sawn hpaji ninghkring, ndai philosopher kaba rai nga ai. Aristotle gaw, ramma ni a akyang lailen hpe masum hku na, shi hku na, tang madun sawk sagawn da na, ramma ni a myit masa hpe tsun da re. Nambat langai gaw, hpa baw re i, dai ni ramma ni a, ya anhte ndai masum gaw, anhte ramma ni gara myit sawn ai gaw, anhte ni gara akyang lailen, gara asak hkrung lam hpe anhte ni shang lawm nga ai, ngu hpe anhte ni myit yu ga. Nambat langai gaw, shi tsun ai gaw, friendship of ndai unity, usefulness nga tsun ai. Akyu tam kanawn mazum ai lam. Ndai friendship gaw, ndai kanawn mazum ai lam gaw da, manang wa rai rai, tinang a sumtsaw wa rai rai, tinang a matu sha myit nna, kanawn mazum ai, hku hkau ai lam re ai. Ndai gaw, existence between you and someone who is useful to you in one way or the other, nga tsun ai. Nang manang wa hpe kanawn ai, gara hku kanawn ai i nga, na matu shi akyu rawng na matu sha nang kanawn ai, ndai zawn e tsun ai. Ndai hpe Aristotle shi tsun ai gaw, ndai zawn e kanawn mazum ai lam gaw da, grai gawng kya ai, hku hkau kanawn mazum ai lam re nga na shi tsun ai. Manang wa nang hpe akyu jaw nna karum taw yang, nang dai wa hpe manang kaja hku mu nna, tim, shi ra wa ai shaloi gaw, nang shingdu kayin kau ai, ndai hku hkau ai ramma ni, ndai zawn e nga, ndai zawn e gaw hpa baw nga ba tsun ai i nga, ndai gaw self friendship nga tsun ai. Tinang na matu sha myit ai, kanawn mazum ai ramma ni nga ai da. Nambat lahkawng gaw, friendship of pleasure. Ndai hku hkau ai lam gaw, hpa akyu n nga timung, shi hte kanawn yang grai pyaw ai, ga shadawn, mani hpa grai chye tsun ai manang hte nang grai kam rau nga, mani ai, i, rai na she, woi a chye ai. Kaja nga nang mani pyaw ai rai timung, akyu ngu hpa n nga rai timung, pyaw ai rai nga. Dai zawn e hku hkau ai lam hpe tam ai manang, ramma ni. Bai nna, ndai kanawn mazum ai lam gaw da, shingra tara a majaw mung mai byin ai da. Dai gaw ga shadawn, sharin hpawng langai ngai kaw hkrum ai manang, rai na she jawng gawk kaw hkrum ai manang, dai zawn e mai byin ai da. Ndai zawn e gaw da, pyaw na matu sha galoi mung hkan tam ai ramma ni, ndai zawn e nga ai da. Hpang jahtum masum kaw gaw, friendship of character le ya, virtue, akyang lailen, myit masa, myit kraw kata kaw na katu pru ai. Ndai lahta kaw tsun da ai lahkawng, ndai pleasure hte usefulness, ndai lahkawng hta grau nna, ndai friendship of virtue ngu ai gaw da, grai ngang gring ai da. Ndai gaw shinggyim masha a kraw kata hta kaja byin pru wa ai, hku hkau wa ai lam re da. Nang lama ma a majaw, in case ye, n re ai sha, manang wa hpe karum mayu ai, manang wa hku hkau ai hpe ra ai, manang wa ra shaloi mung karum mayu, kraw kata kaw na hkam la ai manang, ndai zawn e nga ai da. Ya dai ni anhte myit yu ga, ndai gaw, based on mutual respect and knowledgeable to understand, chye na nna karum shingtau hkat ai, hku hkau kanawn mazum ai lam re da. Aristotle tsun ai gaw, ndai friendship gaw perfect friendship re ai, nga na tsun ai. Ndai lam yawng gaw shinggyim masha hku nna mai lu ai, hku hkau kanawn mazum ai lam rai nga ai. Ndai hpe gaw shaning 1000 jan, BC, htaw BC, ndai BC ndai 1200 daram kaw na ndai AD 1300 du hkra gaw, shinggyim masha gaw yawng ndai hpe hkap la nna, kam wa ai. Rai tim, ramma ni a hku hkau kanawn mazum ai lam hpe, ndai hku na grai ngang grang ai ngu hku na hkap la wa ai. Rai timung, ndai AD 1200, 300 grup yin bai du wa shaloi gaw, Karai mungga hte shingdaw nna bai tam wa sai. Re shaloi, Thomas Aquinas gaw, shi tsun ai gaw, mungkan hta da, dai zawn e yawng nga taw ai hpe shi gaw bai sawn yu shaloi, kaja nang ngang gring ai, hku hkau kanawn mazum ai lam gaw, friendship with God, Madu Karai Kasang hte hku hkau ra ai, ngu hpe shi hku na tam mu la nna, ndai hpe shi presentation galaw ai. Ndai hku hku kau kanawn mazum ai lam gaw da, grau kaba dik ai lam re da. Thomas Aquinas gaw hkinjawng mung re ai. Rai nna, kaja myit sawn hpaji, ndai philosopher kaba mung rai nna, Karai mungga Chyum laika ninghkring, ndai theologian mung rai nga ai. Shi gaw mi, ndai moi, BC ahkying aten hta ndai gara hku shinggyim masha myit ai ngu ai hpe tang madun ai, shawng nnan sawk da ai ndai Plato ni zawn e, ndai Aristotle ni zawn e, myit sawn hpaji ninghkring ni a sawn shachyaw nna, ramma ni hpe bai shi dinglawn yu nna, ndai hpe shi gaw bai myit sawn shachyaw nna, Renaissance shing n rai, Reform philosopher, myit sawn hpaji ninghkring, ndai Chyum laika ninghkring, theology mung rai nga ai. Shi gaw Hkristan arawn alai hte seng ai ndai ethics, virtues hte seng nna, law law hpe mung myit sawn shapraw nna, chyum hpaji ninghkring kaba mung rai nna, shi shachyaw da ai lam gaw, dai ni du hkra Hkristan, ndai Hkristan a labau, Hkristan a ndai doctrine ye theology gaw, ndai hpe dai ni du hkra anhte lang nga re. Dai gaw a baw re i nga, shi sawn shachyaw da ai lam gaw, relationship between philosophy and theology. Ndai reason yaw da, reason hte ndai faith, myit sawn ai hpaji hte ndai makam hpe shi gaw myit sawn hpaji hte Karai masa hpaji hpe myit sawn shachyaw da ai re. Shi tsun ai gaw, ultimate result comes from God, who alone and faith alone prove the existence of ultimate friendship, nga tsun ai. Dai majaw, ndai gaw true friendship, ngang gring ai, tengman ai, hku hkau kanawn mazum ai lam lu na matu gaw, dai ni ramma ni Karai Kasang hpe chye ra ai, Karai Kasang hpe chye hku hkau ai ramma tai ra ai. Dai shaloi sha mi tsun lai mat sai, hku hkau chye ai lam law law hpe nang gaw atsawm sha dang hkra lu, kanawn mazum chye ai, shingra maka, shingra makau grup yin hte nang gaw, ndai Myen hku gaw taha zata byin ai e, ndai sustainable byin ai, hkrung gring ai, hku hkau kanawn mazum ai ramma ni tai na re ngu hpe mu lu ai. Ndai lam gaw, ndai Aquinas ye, Thomas Aquinas shi tsun ai gaw, ndai Yawhan kabu gara shiga ya ndai gaw kap ai. Daw kaba 32 gaw tsun da ai hte maren, dai tengman ai lam sha nang hpe hkye la lu na ngu nna Thomas Aquinas mung ndai lam hpe Karai masa hku na shi ndai hpe hparan da re, Yesu tsun ai Karai mungga hpe shi hparan da re. Dai ni shinggyim masha hku yu ga nga jang, friendship of pleasure, ye, pyaw ai hku hku hkau na matu gaw, dai ni anhte American mungdan kaw nga ai mungdan kaba, hkum tsup ai kaja ai mungdan kaw nga ai ni na matu gaw, hkum tsup sai re. Dai tengman ai lam gaw, hpa baw hpe mu lu ai i nga, hkum tsup ai, mi tsun sai, anhte zawn e, ndai zawn e American mungdan hta nga ai ramma ni a matu, perfect life ngu mai tsun ai re. Nang lu mayu ai yawng mai lu ai, friendship of good food, friendship of good clothing, friendship of opportunity, good health, good incomes, good finance. Shinggyim masha asak hkrung lam, hkrung na matu, hpa mung kaja mai lu ai mungdan re ai. Rai tim, good friendship with God lu ra ai. Dai rai yang she, tengman ai asak, asak hkrung lam, asak hpe lu shalawt ai lam, hku hkau kanawn mazum ai lam re ngu hpe, ndai Chyum daw kaw na sharin la lu ai re. Ramma prat hta agum alau grai law ai aten re ai. Ramma aten gaw masha kadai mung grai ra ai aten rai nga ai. Satan mung grai ra ai aten re. Hpa majaw nga jang, ramma gaw n-gun ja ai, tsawm htap ai, ram ai, lawan ai aten re. Dai majaw, lama na nang gawng kya nga yang, ramma ni gaw grau nna tsun hkrum ai mung, ramma ni rai nga, chye, ramma ni nga na gaw, hpa mung n byin nga ai le. Dai majaw, ndai zawn e tsun hkrum ai. Dai majaw, ram, kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai, 1 Timohti 4:12 gaw, na a brang ram prat hta e, nang hpe kadai mung n shatan u ga, tsun ai ga hte maren, arawn alai hte maren, tsawra ai hte maren, kamsham ai, kamsham nna chyoi pra ai hte mung, kamsham ai ni a matu mara kasi kamang dai nga u, nga tsun ai. Tsun mayu gaw, dai ni Hkristan ramma ni, KBC ramma ni, nang gaw ramma ngu ai shinggyim wuhpawng a lahpa re ai, dumsi rai yang, kawng re ai, n-gun ja ting ahkying aten re ai. Re ai majaw, kasa Pawlu gaw Timohti hpe sharin ai zawn, nang gaw ahkyak dik ai ahkying aten re ai. Na a majaw makau grup yin, ndai gaw Timohti hpe tsun ai, nang gaw da hku hkau ai lam kaw rai rai, chyoi pra ai lam kaw rai rai, makam masham lam hta rai rai, makam masham n nga ai kaga wuhpawng hpe pyi naw, Yesu hpe shachyen ya lu ai ramma ni tai ra ai, ngu hpe ndai Chyum daw gaw sharin da ai re. Ramma ngu ai gaw lam shagu hta ram ai, gwi ra ai, lawan ra ai hte, hpang jahtum makam nga ra ai, chyoi pra ra ai. Chyum laika hta anhte sara kaba grai sharin sai, Yawsep zawn makam nga ai. Yawsep gaw ramma ni hta yak la ai, yak dik ai, ndai numla kanawn mazum ai, ndai sexual relationship ngu agum alau hpe shi dang manga kau gaw, shi a makam ai majaw rai nga ai re. Timohti zawn hpung kanu kawa kam mai ai, kasa Pawlu kam nna, kam ai, bungli yawng ap ai shadang sha re. Timohti gaw ramma sha naw rai timung, hpang jahtum, nawku ap ya ai, ap ya hkrum ai ramma tai lai wa sai re. Grai galu galang n tsun ai. Dai majaw ga hpung dim hku nna, anhte kamsham ai Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu hte chyoi pra ai Wenyi gaw masum rai timung, langai sha re nna, kanawn mazum ai, hku hkau ai, htani htana gring nga ai Karai Kasang hpe kamsham ai anhte ramma ni, anhte ramma ni mung, dai htani htana gring nga ai Karai Kasang hpe kamsham ai, hku hkau chye ai, gring ai ramma ni tai let, lam shagu hta kasi tai nga lu ai, makau grup yin hpe simsa ai lam, peace, shinglum ai lam, safety, hte makau grup yin hpe, tara maigan ni hpe, htani htana asak hkrung lam lu matut ya ai ramma ni, peacemaker tai lu ai ramma ni tai ga. Dai majaw, dai ni anhte KBC hkalup hpung masha ni gaw lam shagu myit ngaji ai. Dai hte maren, dai ni anhte KBC ramma ni gaw lam shagu myit n kaji sha, lam shagu gaw anhte woi awn nga ai ramma ni tai nga ra ai re. Dai majaw, Galati Manga langai gaw, anhte gaw mying n kachyi ai lam shagu kaw awng dang ai re ai majaw, anhte shang lawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat ai. Dai re ai majaw, agring nga nna, dai mayam a lam gaw, dai gring nem ai myit jasa, nga sa nga sa, dai gring nem ai Satan a magam bungli a lam hta anhte ni gaw n hkawm sai sha, awng dang ai hte, tinang hkum tinang ramma n gun ja ai, awng dang ai, myit sawn hpaji tsaw ai, makau grup yin hpe katsi tai lu ai ramma ngu na anhte hkap la saga, nga na Galati 5 gaw sharin da ai re. Dai majaw, anhte mayam bungli ngu ai n kaja ai magam bungli yawng hpe tsep kaw tawn tau kau ga, galoi mung gring nga ai Karai Kasang hpe kamsham nga ai kashu kasha ni re ai majaw, ngang gring ai makam hpe prat dingsa hkan nang hkan sa nga ga ngu nna, gring ai, Hkristu hta gring ai amyu ngu ai ga baw hte, mungga hpe ndai ram mi hte hpungdim dat nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.